hoq wilaj sq'anej Kokolomal Jesucristo, tz'ib'ej kanoq yuj cham Xeqab' Matin b'ay capítulo 18, versículos 21, ch'apni okoq b'ay 35. Axa tu' xin max apni cham Luin sk'atan Kokolomal kax max sq'anlen cham b'ay: Mamin, tatol jun wuxhtaq chin sb'a ja' jantaq el chi waq' mimank'ulal, tom uqel el? Axa Jesús max taq'wi: K'am chi wal ayach asan ch'an uqel el. Chi wal ayach 70 jun uqel el tu'. Xan yuj tu' xin syajawilal b'ay satkan lajan axka jun cham yajaw tol max apni cham yin jun snab'al tol chi sjatne ay sb'a yetoq heb' smulnajwom. Max ok ijan xin yek'teq masanil heb' smulnajwom tol ay sjek' b'ay. Ay jun 10,000 ch'en tumin tol chi jopopi sjek' b'ay. K'am pax chi sje' yaq'on meltzoj ch'en tumin ti'. Cham yajaw ti' max yal cham tol ojab' chi txonlay el yixal yetoq yuninal yetoq masanil sb'eyomal yet kaytu' watx' chi yaq' meltzoj sjek' tu'. Axa jun mulnajwom max ay jajanoq kax max sq'anon wal yetoq masanil spixan: Ok'oqab' ha k'ul win, hoq waq' meltzoj k'al ta' ayach masanil. Max ok'oq sk'ul cham yin jun smulnajwom tu'. Kax cham yajaw tu' max sb'ej cham tol max toji, kax max yaq'on mimank'ulal cham jun sjek'. A yet max elteq jun mulnajwom tol max aq'lay mimank'ulal sjek' tu', max xhalej sb'a yetoq jun yet mulnajwomal tol ay k'apax sjek' tol ok'al ch'en tumin sjek' b'ay jun yet mulnajwom. Max smitx' ok yin snuq' kax ijan xal chi yaq' kamoq yalon axka ti' b'ay: Aq' meltzoj ayin jantaq ha jek' ayin. Jun winaq ti' xin max ay jajnajoq sataq jun yet mulnajwomal kax max sq'anoni: Ok'oqab' ha k'ul win, hoq waq' meltzoj ayach. Axa junxa xin mak yochej xyab' tzet yetal chi yal yet mulnajwom tu', kax max ya'on oktoq yul te' te', atok'al chi yaq' meltzoj sjek'. A yet max illayi tzet yetal max ek'toq yuj janxa yet mulnajwomal, max takaj sk'ul heb' kax max b'et yalon heb' b'ay cham yajaw masanil tzet yetal x'ek'toq. Axa tu' xin yin ayman cham yajaw tu' max yawtej cham jun smulnajwom tu', kax max yalon cham b'ay: Hach hin yoqtaq mulnajwom, ayin ti' max waq' mimank'ulal ayach masanil jun ha jek' yujtol xaq'an ayin. Tom pax manaq kaytu' max jutej ha b'a yetoq jun het mulnajwom tu' kax max ok' ha k'ul yin axka max yun yoq' hin k'ul yin hach ti'? Axa cham yajaw tu' xin max tit miman yowal cham, kax max ya'on ok cham yuj sq'ab' heb' cham chi smaqchen ajoq, atok'al chi yaq' meltzojoq masanil sjek'. Kay k'apax tu' xin hoq hex yute hin mam tol ay b'ay satkan. Ta ayex ti' k'am che yaq' mimank'ulal yetoq masanil he pixan jun het animahil. A jun ti' sq'anej Kokolomal Jesucristo. Chi jaq' swatx'ilal ayach mamin. Ex wet animahil, lanan koq'intzaneni ko domingo 24 yet ko tiempo ordinario. Kax yet jun k'ualil ti' Kokolomal Jesucristo chi q'anjab' ayon tol ojab' chi jaq'le mimank'ulal kob'a. Ex wet animahil, jun mimank'ulalejal b'ay junxa jet animahil man sub'ujoq. Ay b'aq'in chi jala' chi waq' mimank'ulal, palta xin k'am b'aq'inoq toq k'ayk'ulal. Jun mimank'ulalej chi yoche Komam Jesucristo. Tol haton ex wet animahil, tol ojab' k'amoqxa b'aq'in chi konatej, k'amoqxa b'aq'in chi jay jelnaj yin konab'al, yet kaytu' watx' k'am b'aq'in chi tit kajlejb'ahil konan koxol yetoq heb' jet animahil. Chi jab' yin ko evangelio yet jun k'ualil ti', ay jun q'anleb'al chi ok b'ay Kokolomal Jesucristo yuj cham Xeqab' Luin: Mamin, jantaq el chi waq' mimank'ulal, tom uqel el? Jun sb'isil uqel el ti' yul tx'an sq'anej Komam Dios chi yal elapnoq tol haton stz'aqanil, tol haton swatx'ilal. Palta Kokolomal Jesucristo chi yala' k'amaq, man asan uqel eloq, 10 jun uqel el tu'. Tzet yetal chi yoche chi yal Kokolomal Jesucristo yetoq pax jun sb'isil 20 ti'? Chi yal elapnoq tol tok'al k'al ta' hoq aq' k'al ta' mimank'ulal jun het animahil tu' yal jayel. K'am b'aq'in k'am cha' mimank'ulal jun het animahil. Yujtol Kokolomal Jesucristo chi ya'ok yin tx'oxb'anil xin, jun cham yajaw chi yaq' mimank'ulal jun smulnajwom. Palta jun mulnajwom max aq'lay mimank'ulal ti' k'am chi techaj yaq'on mimank'ulal junxa yet mulnajwomal. Tzet max aq'lay mimank'ulal b'ay jun mulnajwom tu' hach wet animahil, tolab' 10,000 ch'en tumin tol chi jopopi. Palta jantaq jek' jun mak yaq' pax mimank'ulal jun mulnajwom x'aq'lay mimank'ulal ti', Ok'al sb'isil ch'en tumin tu', y txennej sb'isil. Ay b'ay b'in ex wet animahil, komam Dios miman chi yun on yaq'on mimank'ulal, palta ayon ti' xin, yuj txennej tzet chon utejom, ay b'aq'in k'am chi jaq' mimank'ulal. Ay b'aq'in chi jala', a tok'al wal hoq wi' heb' spaj sk'exel, katom hoq sik'b'oq jun hin pixan ti'. Hach wet animahil, komam Jesucristo yet jun k'ualil ti' xin, lanan yaq'on yip kopixan, lanan yaq'on yip koq'inal, yalon ayon: Man ojab' naq kaytu' chi jutejtoq koq'inal, manchaq jaq' tz'ilb'oq el kopixan, konab'al, chichon ok kok'ul yin jun jet animahil, ji'on ek' spaj sk'exel tzet yetal chon yute, k'amaq, jaq'eq mimank'ulal, manchaq kolajb'enej kob'a yetoq heb' jet animahil. Tatol a heb' syob'taqil max jatne, kanojab' kan heb' yin jun syob'taqil tu' ayon ti', jaq'eq mimank'ulal heb', aton swatx'ilal tu' hoq kankan koq'inal sataq komam Dios. Yet jun k'ualil ti' xin, a ojab' komam Dios chach yuroni yin ha jichk'ulal. Jun skawilal.